sua sia tama Toye moinga afa kamai Kamai se la tila le nei Lava lava le lame Le apa apa Oye lame Phone where Lama mai se maname Sare numane Sare tuli numane Awaina alaina Asuna mata ina Tutunele Tutu si vale Se yo si vamo ufa ane Tula ima ilunga se ye si vamo le sili ese Ele to ye se taimi yao e ola ye si vamo le li Panga yo ima yo va e malotino e te si vamo ke riso Sawile lai mama e si va ke Mama e si va kepu kepu Sawile lai mama e si va kepu kepu Sawile lai mama e si va kepu kepu Tukiru mai fatang pati oso oso mai ma eta milo milo Fia e mawalunga se vi inga mo ke riso O mea umai fai manava e vivi ia tuma alalanga O sana aleluia fa manu atu ilo na suafa Sawile lai mama e siva kepu kepu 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 Se wa umana taimisa e siva tu ile la lolani Na lua ilo utai miolo malo si jojo e lava a e oti A o mawalo o laile ne taimia e siva mole ali Si ke puma ilo iruma mo e ma e musa musa Sawile lai mama e siva kepu kepu Sawile lai mama e siva kepu kepu
Lusa mo val minuto te ele tu la e lua Tautua mai Sāmoa nei fo ia ule le aso tofi to e tasi le aso fa inga alwenga fa ngaso longo ngā alwenga fa ava yaso ia ai ole aso muri o le nei masino a perila ia ona tātou fa me ia tu fo ilea pe au lia le aso a tai au ia i le aso mua o le masino me ia on tātou fa itau va yaso mo aso la ia lea yang ayatu ile fa moe ngā sio tātou malo male atu no ia ile nei fo i tau sanga ile sisi ngā fua ia po le fa manatu ina o le atoa ngolo no ono se mal fa tau sanga taru ona a vea ma malo tuto tasi mai le afi se lau ono se furu male lua fa tu malo lava le ngā rurui i lanto umalo ma futa mai le nei vaenga o le tātou tautua lunga o le tātou YouTube fa pena whele o unanga le Facebook e eso o se vaenga o le nei atu no ia ai se teimi o i luma e leo toi ma mao le maasina le nei ia ona upea lo leo tātou whaasara raunga i lunga o le tātou frequency nei pe o le whaalau i loa ia alo ia na fionga i le fionga le lipule ia i se teimi e leo mai loa ia e whae loa tu lava ia se teimi e te tala loa ia e le tātou wha moe le na e au sia ai e le tātou wha asara longa luas fumal wha aso fitu aso le vai aso ia le motu se telo le vai le motu i sa la whai o le atu sa whanta ato nei le taulanga ato wha asolo atu se vai nga i whale a lili ia o se vai na le o nanga ia moe mtinga le whianga le pule le hanga i le romanai ia ai o lo fatau te il teimi nei ia le whaanga tama o sisi ngā ua mea mawha le tari atu ia se tātou update mai le whionga ia le presidenti atu au Pepe Jerry Warwick ia se hao whainga o tātou pine wo o le nei teimi ia ele whaanga solongo lai whaanga solongo manuia tātou tama whanau mana tua o le tauwanga le nei po o le taamilisanga le nei o ripo le langa se tauwanga mawa lunga lava e le e siria ile fitu se furu atu no sa manatu e te tau ona whaatasi mai. Pita ina le ono se fuma le whaale ua mawhai ona malanga mai. Ona taruai la le taua lea olo opol olo o tūlai mai i se sae tūtonu. Ia o tāo fie ia wa whaafai inga tā e whe malanga inga ia o tūlanga i waalele. Ia anisi o tunu e malanga mai ai ui mai waalele o mai Sāmoa. O le la ole tau e nau mai isi atunu ai sa ia wha moe o atu le siri e le fitus furu atunu na ua e te tau anei Sāmoa a lea la ua na o le ono se fumal wha o kasi tele o le ia atunu ua tono se teimi mua le nei siri atu lo na to tele o atunu ia nai lo taringa malo e tātou le Commonwealth ia wha pena fo ia le nea whai nei le sits le sa fia mai Sāmoa tele nei atunu olo i nei ala na au tā alo ia olo o te talo i pia lava le tātua atunu i le tūlanga ia ua māsani le tātua atunu o le tari mālo men nei o le tari mālo e le ngata o le laufofonga fia tausa a fia wha wō ia e wha pena fo i le alofa e wha alia e wha māsani tātua tangata ave fo le tātou wha moe mai se la vai nua mawhi o ngai tua o e asiasi e tangata tā whao mai mo mai whafo ea e tari le lei o tātou tangata mi se la nu i tua e fo ile le malu pui ngā a li imwhai pule o a whio anga te tasi tau to malai nei pia ia o le tūlanga na o lo tutu malosia ia le ia mtanga luenga o leo i le pui ngā ia o i la tau fo i e malanga mai ma wa umata alonga e feta aloa el tātou taulanga ia masasa le tūlanga o le tamau ainga ia tātou pisinisi a meise le tūlanga o le niu alua le niu le temi le nei o i sole ia pe o mea ana ia whaamni eina i matūlanga company vai el temi le nei wa tāru watu e utu mai se whangu vai fo lele i le company le vai le lata i mātu i whangu na popo voi ia o lai ave le whaamuamuanga e tātou e sa palai ia tātou tātou no whanga i e whai he tā alonga halu le sa palai anga ina mai o le sifo i mea tūlanga mata ina i pēr ia sa mua le lalolangi o le tūlanga i lana tā po inga e le ngata i lana tā po inga fo le tā po ai no nofo mata no nofo
ma tu ele ma Paul fala maula le muri lama pati ta oto le fe po I matua o I lātou ia e whai masui po ave fua sa mo tātou au team Samoa ai o le nganga ta po I fwelea o tātou tangata laia nga I whatamata o I sole ia o e whaalongo tua mal tamasi isi ia sole e pe e oso me le ngona wa tupu isi maso fou ia ma pe wa mafau fau ma va iPhone le mesa ngata I kilo va tu fa popo o me foi ia ma va ai tu kilo foi esa ngata lana si foi le ai pe wa ile mafau fau na o le asi I rola e kulasi le si mele tu ngatu e pe o le afa rola ia na si I rola e ia la ma le mena o le lotonu e una I fa si wa me ia mata wa nei lo le pine e pe o le nganga na e benefit e tatu au ta aro Samoa ona o le nganga ta po e tatu ngata le tau vala au ma fe e atu fa le atu tanga vai o tatu o tiro ia fa ma lo lava ele ngata la Samoa nei ia la fa ta po ia la no e ia a inga o le au ta alo ia nai to te si le firma to sila mai mo ma ye rungo penta fa ilangi el tau tu al TV tasi na vatu fa sa lau tu sa o tuai I so o se vai ngalo langi ma mo mai se tu no ia ta runga ia lato au ia masi mai Samoa ia vai na ma ne te le to inga me le tan ma lo tato ia vi ia le e lana so swani nei vai aso e fa mai na nei vai aso o le fa adul te vele ta fa fa oi ia vai la le o lo lu o tato tato si o mai fo mo na tato milion I nai tangata ta alo ia malanga mai wai tasia na palasi mai tupe Europa ma tupe Amerika pe New Zealand Australia ia tele me te mi fala nei I momeo o mostos foi au ta fahala foi bo le new male me pe na le lopa ku kama me fa pe na afe nei o le sasalapa o le esi fruits foi o picker au ta alo te au mo tu pe America ma me la e pe fieta me o ta la Samoa vai fa li un se le ia market ta tu tangata foi ai one over o de ia o ave taxi si ia le wa tu ai tu ma ave ta vale nei te me ave taxi ia fai fa le lo ave la fai fa le la va ia la a wulta ma fa ta pa to tonu au ave PK ia po ni hapa papa o avo ito inga puru ese ia fa tau me fa manongi ta vale voi ruata la lima se furu sene e tasi ale aso ia ala manongi te u fa mania tafi le pe fa ola le e manuru io tali maloi e toi fo e tu la nei roi se tu do tu foi le pe ni tamo voi tau fetuli e to so tangata voi ia ese foi na ta to wanga foi pe to pipi e tu inga yo inga ma tu manga fa asia ma atu no fa ia ia what tu mal ta tu anga no ia fa ala wi lo ai sio ta tu no le rangi ni se mata pe fa ma ta tu ma no pe on tu ina tu nei o tonga ia ta tu telefon I le tai ona lela ia a mission tanga winga am seal ora fa fe ona wa tanga winga li la le o le fa malu le am seal to te leo tātou, e le o malama foi wa ia mata fa yo le MCO le te minei. E na o le mtulanga e tau pisinisi ala manuia maleipa, me fa pe na o la le winga e fa. Ai si fa amanino mai wa ia mata o foi le wa vevesi ia tulanga o pisinisi mtanga ta fai ngar winga. Fea la e tala fea unga, le lava ma au nanga. O la le me ave I le ofisa le o la le me le ai. Ia fa ingo fina I o tātou tangata e fe ave ai whinga ma tau I o whaafla me fo I o tau I o mo meo o whaafla whaafua se I me whaapena ia e au ana māmalama tātou wa tele o temi e le whaamala ma au o nangane se I longa I ese me tupu I nā rula bisinisi nal pa o nal bisinisi e māmalama whaamala a se sui o fisa e mana ia la neva I tau o le o tele nā ngai mai ia matanga luang te tas ia mawhaali la mea mawhaalawi loa ia le winga o le mea taitasi ia o matanga luang malato mta whaioi a wā mea tāle whiunga le malato ma e anga tonu iai ia le anga ia le maru le tātou tunu ia o tātou mālama lamai foi ia usiba ia le whaafunga ma le mai moa.
So i fu manui le mai mo whaafonga so tātua tunu, e nei foi tūra le aso mālonga, lue mālo foi fitai tunga, fi au matiu te whenga iai. O si mai mai mo whaafonga, o le so onga neo tātua po kalame, sit whainga mta itai o tātua mālo. O le nei vai aso, ua mawala vanoa tā ua ma le mtanga luenga o pisinisi, ala manuia ma leipa le fionga lo fisili o pūlenga, whapea ai ma le mamalu le pūlenga. Se i talatala manino lava nisi fo i tu tino tā ua, whatinonga ngā luenga patino lava le mtanga luenga o pisinisi, ala manuia ma leipa. O si mai mai mo whaafonga o le tātianga le nei, ma le tautonga wa ela o te lenga o au nanga i tutono mtanga luenga, wale ama whai o na sāu noa whapito iai, le fionga ia whipule ai, o le ofisa siri, o le mtanga luenga, o pisinisi ala manuia ma leipa. O si mai mai mo whaafonga. Ia, mo moa no mātou whataru whatu ma lau whonga whiwhia i lau sunga le taitai o proklame. O le nia manoa tāu o mwhai eon tātou wheroa i le niaso, ma loso i fua manuia ma langi ma. Ia, mātou te whataru whatu fo i le pa ia maurunga se o tātou utunu. Mai lava i maunga tele se ia o i maunga iti. Tainane le whatawhaitau langa i fia ma fia i tutono se o tātou utunu. O lo whanono manua wase manuia o Samoa nei, ia mātai au. Ma lo lava so i fua manuia ma langi ma. Fa malo fo i le pali whaiva mtiute whenga iai le nei aso. Ia o le tātou mtanga luenga o pisinisi ala manuia ma leipa. O le isi lea mtanga luenga le malo lo ngafa ma le sosoani una ia le atina e o pisinisi tono se o tātou tunu. E ala lea i le atina ina o pisinisi, ia whalau ilo ina o tupeteu whainga luenga mai fafo. Ia o le tapena ina o anō whainga luenga i peo po kalame o ngaluenga whawaitai peo na iei nei. Ia o ngaluenga whaapelentisi. Ia malvava ia leo whainga whatau vanga tarwhia ngai, ia meso puipuinga o tangata whaonga ina o loa. E ngalunue whatasi le tātou mtanga luenga ma vaenga maoti. O tangata whainga luenga ia ma paanga SS. Ma isi mtanga luenga le malo, ina ia tāpena se si o manga le lei. Ina ia mwhaiei o na olola pisinisi tono se a tātou o tunu. Ia ma maua i fo ia vanua whainga luenga tarwhia ngai mo tātou tangata anu. Ia, morsit fia pesta, mese fo whafonga mai se o tātou o tunu. Ia na whaavai mai le ni mtanga luenga li tausanga i luafe ma li tolu. I lalo le tula fono le whaosenga ina mtanga luenga ma ofisa le malo. Ia na tukwhatasi ai ni vaenga se tolu. Ia e au fiai le mtanga luenga o leipa. Ia vaenga o pisinisi ala manuia sa i lalo le tanga luenga tuai o whataua inga pisinisi ma ala manuia. Ia ma le vaenga mulimuli o le vaenga leo le stalo kompani ma me tō tino tau le atamai. Ia le sai lalo le tātou tanga luenga o pamasinonga. O le neitu whatasinga. Na whatuina ai ma pe whanau mai ai le tanga luenga le o pisinisi ala manuia ma leipa po le MCO. E wawa ia mta uputau ati nae o pisinisi. Ia so tanga tau ngā luenga. Ia ma le whaatuntonu o whainga tau whataua inga. Ia ma le puipuia o tangata whao ngā oloa. Mo le siri fia fo ia o mta whaioi au tua tanga luenga. Ia o le whalau iloa ma lango inga ngai o inga whaatupula ia ai le tamau a inga se o tātou tunu. E ala lea i le whaamalu sia o vaenga maoti. Ia ma le puipuia o ia tau o tangata whainga luenga. Ia ma tangata whaatau. Ia le ngatai lea. Ia au sia le neisini au tu e ala i ngā luenga whaatino. Ia e au fia ai le lango ina o ati nae pisinisi ma la manuia. E au fia ai pisinisi la iti. Ia ma le whaatau sina mai o tupeteu whainga luenga mai fafo. Ia po pisinisi mai fafo. Ia le vaenga lona lua, ia whaatun tonu o whainga whaatau vanga ma puipuia o ia tau tangata whaatau. Ia ngatai lea o le whaalau te leina o wanoa whainga luenga ia lai porkalame pe o au nanga morsa e lingo ngā luenga. Ia o porkalame whaapelentisi. Ia ma ngā luenga ma porkalame sa iri ngā luenga. Ia le ngatai lea, ia o le whaamalosia o tūla fono ma tūlanga whaatun tonu o ngā luenga. Ina ia mauti noa ngā luenga tarawhia ngai. Saunga le mo, ia mo tangata whainga luenga, ia ma le vaenga mo le mori. O le whatautaia leo le stalo pisinisi. Ia fia ai le stalaina o company, ia ma meto tino tau le atamai. O le stalaina o sosaiete tufatasi, ia o sosaiete whenanga o lango mai. Ia ele ngata ilea, ia o le stalaina o pisinisi mai fafo, ia po foreign investments. Ia mo le sirifia fo i pestama le mamalo se o tatu watunu. O le tūlanga ia i business license po le sene o business. Ia o le mtawhai o le ngafa ma le office o tupe maua. Ia po le Ministry for Revenue. Ia
e te le sao o tanga luenga le MC o le atina ino si o tatu tunu e renga teile ia o tūlanga o fofua ia il tatu malo mo le atina o Samoa ia me se lava le tai ala utu e pe i ona i nei mo le whaarau te le ina o le tamau a inga naftau li maina e langolango e le tatu tanga luenga ia por kalame ma fofuanga una i aile whaanga yo ino pisinisi a vaenga maoti ia whaamarusia le whaatupula i o pisinisi ia mau avanoa talawhea ngai mō ngā luenga ma avanoa whawhainga luenga ia malitamao a ingo si o tātua tunu ia male avatele Moli la nganga whaftai tele le whionga ia whpuleai ia ua taratara manino fōia tūlanga i leo te lenga o ngā luenga whaatino al tātua mtanga luenga o pisinisi ala manuia malipa ia ilona tūlanga o te tele pe fōia na sāu no manino iai o le vaenga o la soai o tātua pō kalame o le tūlanga o lo ta oto iai ia tūlanga o pisinisi mai fafo ia o lo teu whawhainga luenga la tū sēdeni po lo whaatino fōia la tū pisinisi tono la tunu o leitu o la mwhaiona sāu no manino ia le whionga lo fisiri langolango o le mtanga luenga lava ia le whionga ia fiu Jacinta Matulino ia e tūsai o le au te lenga o lea fo inga luenga ai maise o nisi lava o tūlanga o pisinisi ia o lo o awina mai fafo ia o lo tāru sanga mai moni awa no e whaatino e lato pisinisi i te tono o tātou tunu o si mai ala mai moa. Website. Ia o le whaatino ina lava ia o le listala ina o pisinisi ai lato e le oni tangata anu o Samoa e ngā lue whaatasia e le tatu mtanga luenga mai sia tatu pāanga e pei o le mtanga luenga tupe maua ma le vaenga foi o whalamalanga inga le tatu mtanga luenga a parimia ma le kapeneta. Ia o le amataina lava ia o le nei process e a matatu i tatu ofisa. E a matale le stala e whaamaonia o itu a inga pisinisi po ati na e ro man na o e whaatino ina i Samoa. E ro o awhia aini isi fo i o ati na e i lalo tatu listi whaaleo leo o le tatu reserved list. O itu a inga pisinisi ia ua whaavanoa mo ata atu Samoa, tata Samoa. E le mawhai e isi tātānu o na lātou whaatino ina. A whaapea e whaamalia ina umai nei vaenga, o na tu ina tu leo le tusi whaamaonia o ta ua o Foreign Investment Certificate, po le FIC e whaamaonia ai, o la e o lo o mawhai o na whaatino lea i tu a inga atinai. O le nei tusi whaamaonia, ua na o se tusi e whaamaonia ai, o le tu a inga pisinisi o lo o tāsana inga, e le o awhia i lalo o lis whaaleo leo. A mai a ona tu ina tuaile nei tusi whaamaonia, ona tausanga lea o le whai pisinisi i le mtanga luenga o tupe maua, mo se lai sene pisinisi, e whatua ma whai e loi i ona whaatino pisinisi, pe a maua ia lai sene pisinisi, mai mtanga luenga o tupe maua. A whapea e whaamaonia le lai sene pisinisi, ona tausanga lea o le whai pisinisi i le ofisa o whemalanga inga, i le tatu mtanga luenga o parimia ma le kapineta, mo se pe mita e mawhai ai o na nofo i tono Samoa ma whaatino lana pisinisi. O le mana ia la o le nei whaatinonga o le ngalulue whaatasio o fisar malo o na ese mta whai o whaaritu la fono ai e fiso o tai lava. Ai o se whainga foi e whaamautino ai ua siaki uma ma suesue uma ia vaenga e te tau o na whaamautinoa le moni o nei tuainga pisinisi ma le ai foi o ni soni tu la fono ai la tau o na ina nei pisinisi. Ia o nisi lava vaenga tā ua, ia po o ni tu le lei foi ai, ia le vaenga i o tupete o whawhenga luenga ina mai fafo, ia e au fi ai vaenga nei, ia ro mau ai ava noa whainga luenga mo tātou tangata nuu, ia ro mau ai foi to mai male i loa e whaatino ai, ia isi tu a inga ngā luenga ma o nanga whapitoa, ia e mau e foi ia tupe fau pe whatupla ia e foi nisi tupe whaopopo ma la tunu ia po tatou foreign exchange income ia e mau ai foi nisi tu a inga o loa au nanga matina e fau o lo whapena o na mana o mia e o tatou tangata nu ia e mau ai foi isi tupe mau e tatou malo e ala mai la fonga tutongi ia o le tongi ina o taui whaavelawe whafuosei ia o le tatou nupi wha i o tiute, ia maisi lawa tūlanga whape, e so soane ai fōi i atina e te tele a tatou malo.
Ia e mawai fo'i ia tūlanga tau whaatauwanga, competition, e ono tango fie fo'i ia o loa mau au nanga, e ngā whatia ai e malu o lea tunuu. Ia nei o loa ma au nanga ro whapena o na mana o mia, o nai vaenga tā ua te tele ia ro whapena o na tatou maua mai i tu ainga atina e ia mea tatou whai pisinisi mai whafu. Ele nāma le laina le ni vai tau le tūlanga o si tai fo i o tau o loa. Ia o se tasi le nei o vaenga tā ua me tāwha i o i tūpito. O lo whaatino le tātou mtanga luenga o pisinisi a la manuia maleipa. O le ātalatala manino e le fionga i a tau wa ale toa. O le sui ma le tātou mtanga luenga. Le nei fo i matawha i o i tūpito le tātou mtanga luenga. A le a fo i le ngā luenga so soani le tātou malo. Tau wala atu le MCO o lo whaatino le taimi nei. I le naunau ta inga. Ina ia mawhai o na wha mama avenga. Ia mawhai titi ai foltulanga o le si itai o tau o loa. Mō le mamalu tele o so tātou atinu. O si maia lau mai moa. Ia, malo whaafitai pesta mo le whaafisili ia. O le taimi nei o leo toi whaatino ina le tātou polo inga whaatino tonu o tau o loa. Ia ma ua whaatulanga i foi ia tau o loa. Ia le aso ono o Februari o le tau sanga nei. Ia le na amata whaamaluinga i le tātou polo inga leo tau o loa. Ia mai ono maa sina la le umile whaonga ina i le tātou polo inga. Ia ona toi ilo foi le pea ma ea le ono maa sina. Ia mo le sila fia le o loa uma au fia le tātou polo inga whaatino tonu o tau o loa. Ia o pewa na o loa o lo whaonga ina i tātou tangata ia so uma. Ia au fia ia o loa tu ufata o le suka, maasima, raisa, whalawa mata, sususua vai, e leni, pi supo. Ia, ma nisi foi o loa tu aisa e peo vai moa, ma moe, tapu vai puaa, tau au pipi, male muli pipi. Ia o isi o loa le o au fia le tātou polo inga whaatonu tono o tau o loa. Ia ua tu ulava le maketi la tau te fuafua ina tau o loa. Ia peitai e le avea lea mawa noa o le a whaapea e sa o loto ai au whai pisinisi. Ia maso ona wha amawalulunga i tau o tātou o loa. Ia e mawhaila le matanga luenga, ia ona whaatino ina sia singa. Ia ma suenga, ia pe a whaapea ua maa salomia, ia pe ripotia mai fo ele mamalo le atunu. Ia ua whaapea ua mawalulunga tau o loa, ia le o au fia le polo inga whaatontonu o tau o loa. Ia o le fuafua ina fo i o tau o loa. Ia o lo fua mai lea i tau e awina mai atunu i fafo. Ia whaapea fo i tau i le whaaloto i whale i Samoa nei. Ia le tau nuu ai ma mawai tatou tau ia tau nuu le wafu po le landed cost. Ia whaatasia i malafunga whaopopo mo o loa ma au nanga po le VHST. Ia ma pasene whaatulanga ina mo whai o loa po markups. Ia o pasene ia mawai ia tupe whaasilia whai o loa. Ia o nei tupe nei pasene whaatulanga ina, ia wao fia i tupe whaalu pe o le eletise, ia matau o fia la ua inga. Ia o lo manino lava i le tatou tula fono whainga whaatau vanga o whaatau inga, ma le puipuinga tangata whaonga ina o loa mau au nanga lua fesfulu ono. E le tatau ona pule le whai pisinisi tau ana o loa. A e tatau ona lantou sita ia tau, ia o whaatulanga atu le tatou polo inga whaatau tonu o tau o loa. Pe ona ta ua o isi o loa le o au fia le polo inga whaatontonu o tau o loa. Ia wa tu ulava le pisinisi ia po le maketi. Ia la tau te fua le le tau o loa. Ia e whaonga i la tatou pasene whaatulanga ina po markups. Ia e fua le le ia tau o loa. Ia e whaatino ina fo ia sia singa le mtanga luenga. Ia mata pa wha maunga o whaataunga ia po li siti. Ia ona siaki ia lea po la sa o le le ia tau la whaatauina ia la tau o loa. Ia mo le sila fia o loo ia le tātou komisi le taimi nei, ua whaingoa ina le komisi mo whainga whaatau vanga, ia ma le puipuinga o tangata whaonga ina o loa ma au nanga. Ia o la taula ia o loo ngafa, ma le vaaya le leima mata i tū ia tau o loa. Ia o le komisi la lea, le ua sui tūlanga mai le tātou komiti whaatino tau o loa le pei ona iai tau sanga umawai, i lalo la nao le tūla fono tuai. Ia o le taimine ia o amata nisi o ngā luenga whaasolo le tātou mta ngā luenga, ia o toi tilo ai. Ia i le toi ilo ina le o le o sui o le tātou komisi ma le taimine ia le ua ma ea ia o na whaatala noa ina ia ma pasia mai fo le kapeneta ia nisi o sui fō mo le tātou komisi. Ona o le taimine ia e le o whaamalia ina ia sui uma e tau ona i le komisi e tau ona toa fitu. Ia lea la ua
ia ia ngaluenga whaasolo ia le mtaangaluenga ia o le a whaatoa le numero le komisi ina ia whaapea ona whaatinoina lava ia ngaluenga le komisi se tūlanga atoa ma se tūlanga le lei ia le ngata fo ilea ia le uwa aile mtaangaluenga i le iloiloina to iloiloina leo tatou tulafono leo whainga whaatauvanga ma le puipuinga tangata e whaongaina o loa mauaunanga ia ina ia ona ia inisi o vaenga o lo whaapea ona iai le mo omianga e toi fetu nai ina ia whaapea lava ona ia ma whaamalosia ia le vaai le leima le mata i tuina o tau o loa ia o loo whaatulanga ina lava i lalo le tatou tulafono ia whaasalanga mo whaipisinisi pe a leo sta ia o latou ati te tau ave fo i po mata whaioi ia o le sala tupe le silia le limas fulu i unite mo tangata taito atasi ia ai le silia ma le se lau i unite mo se whaala putoputonga leo atu whaatasia whaale tulafono ia e pe o le vai mao lava ia le matanga luenga ina ia whaapea ona tu iti ai fo i pe pa u tau o nei o loa ia o le whapa u leo tau o tiu te mo o loa ia ele ngata fo i lea ia whaamalo sia pe le mamalo le atunu ia e ati na ele lau whanua e ala le to whatoanga ia e le ngata fo i lea ia o le ati na e o la fumanu ia whaiti ai le whaalangolango lea i mea ai o lo awina mai atunu i fafo ia lea o lo o iai lava o tatou lau whanua ma lau ele ia tatou te tua ia e whaiti ai fo le whaalangolango i o loa ia mai fafo ia ma le whaamoemoe ai fo ima le ise tūlanga le whaapea ua taunga tā ia tau o le soifuanga ia e pei lava ona tā ua ia o lo whaonga ina pea le tatou komisi le wa ia i le taimi nei komisi le mo whainga whaatauvanga ia malipuipuinga o tangata e whaonga ina o loa ma au nanga ia o lo whaawau pea ona ngā lulue le nei komisi ia le whaatino ina o lātou matawhai oi wha le tūlafono ia e lo o ave lava ia le whaamamafa le taimi nei ia i tau o loa ia mo le silafia o tau o loa e fesuisu ia i lava i taimi uma tau nuu mai va o loa mai atu nuu mamau ia ese lava tau e fua i tau e awina mai atu nuu i fafo fesu ia inga o tau o fela ua inga mai atu nuu mamau ia o le ngaluenga la lea le mata ngaluenga ma le komisi ia o le whaonga ina leo tau ia mai atu nuu mamau ia le ngata fo i leo tau whaalo to i fale ia le fua ia tau o tatou o loa i le tūlanga lava ia le tau o loa ia e te le afianga o tau o loa ona o fevesia inga fo ima tau o lo tūla i mai ia tunu mamau ia pei lava ona whaamanino atu fo inisio o tali ia e pei o le fua ina o tau o loa ia o lo o fia i tau ia mai atu nu mamau ia asi itia la tau o vasua au o ma tau fela ua inga mai fafo ia le ngata fo i leo freight cost o le exchange rate matulanga umala fa pena ia e tau no mai fo le va ai nei le tatou atunu ia ua mawalulunga tau ia ma e ono alu i lunga ia le tau o tatou o loa ia le taimi nei o lo wata pena lava le matanga luenga ia to ilo mamata i tūlelei ia whamatalanga o tau o loa ia e awina mai tatou importers po o company e awina mai o loa mai atunu mamau ia ma va ai mamau ai ia toi tā pena ia se tatou polo inga whaatono tau o loa ia whaapea ona pui ai tatou tangata whaatau ia le ngata fo ilea ia maua i se si o manga tala whea ngai fe whaataua inga le vale o le tangata whaatau ia ma le whai pisinisi o nisi lava o lo utai o lo o mai tau wina le nei taimi ia o peo o lo o mo o mia le toi ilo ina o tula fono i le taimi nei ia pei ona iai fo i fesuia inga le nei vai tau ia e le i mātau wina ia pe le i loa fo i le taimina whaavaina ia tātou tūlafono. E pe lau le nei vai tau le tele ai o suinga, ia o lo o mia i la le toi ilo tūlafono. Ia o ngā tasi ma suinga. Ina ia so longa le lei le vaaya ia ma le matai tuina o tau o loa. Ia le ngata fo i lea o lo o mia le toi ilo tātou pasene whaatulanga ina, pe ona o ta wapo o mark-ups, le mau wai tupe whaasile tātou o whai pisinisi. Ia ele i toi ilo ina lava ia mark-ups nei talo mai tau sanga o mawai. Ia o lo o mia la le toi ilo ina, ele ngata fo i lea. O loa ia whaatulanga i lungo le tātou polo inga whaatono o tau o loa, e na o le fitus fulu wha. Pei foi ona o ta ua pe ona o loa tau mafa o lo o whaonga ina ele malo le atunu ia so faiso. Ai le o au fia ila nisi o loa. Le o lo o vava ai le mtanga luenga ia wa maua lunga le mana o mianga tangata e peyo ta avale o mea faufale ma isi o loa whapena. E le ala pe wa ai mamao i le mtanga luenga. Ia o le tau mawhai
iloina ni pasene faatulaga ina ia la fo ise fina ngalo le malo tau wala kapenita ia I tulaga o tau olo o tuaiga olo pe ona failo atu ia le ngata fo ile ia mo unia lava le ngalo lue faatasi o le matanga luenga ia manisi fo o matanga luenga le malo ia olo ofiso o tai ma vava la lata mata faioi ia ile tau oloa ele ngata fo ile ole au fai pisinisi e mana unia le ngalo lue faatasi ma le tatou matanga luenga ia ina ia mautinolo au sia se si o manga tala fea ngai ia mamalo lo ina mo fe faatau inga ia manuia le tangata faatau manuia fo ile pisinisi ia ai fasilisi ona si tia ia mamanuia ile tama o ainga lau tele o si tatou atuno tatou vaenga o ngaruenga faavaitaimi o le atala manino le sunga ia Katie Tuloma le tūlanga wa ta oto ia ta iala e maiso whainga whaavai o le tatou malo i le ngaluenga whaapaanga ma ofisa o fono whaavai a wā lava le filifilia o le matai tuwina ma le tōwhia o I lātou o le aanga vaa ma malanga atu I nei ngā luenga whaavaitaimi le ngata o New Zealand au se talia e whaapea I ma Amerika Samoa o si mai alau mai mo whaafonga. A teimi nei ia olo o whaawau pia ia ngā luenga whaatino tatu mtanga luenga tawala tule ofisa o ngā luenga whaavaitaimi e pe ona masani ai le tapinanga o tatu pepa malanga mo I lātou o whaamanuia ina I avanoa whainga luenga. I lalo le pulkalame leo le RSE ma le PAM. So il teimi nei na o le lua lava ia tato pulkalame lo whaatino le malo Samoa. E au fia ele Recognized Seasonal Employment Scheme New Zealand. Ia ma le Pacific Australia Labour Mobility Australia. Ia o le teimi nei ia o lo tāpena for tato matanga luenga. Ia mo le toi amatalia leo o le ngaluenga so tau au matato fun whaavai pe ona iai le whainga whaavai o pasia tato malo. Ia, tai. Lau soa Katie e to ofia I lātou o ngā lue nei New Zealand Australia fia di fia tamai tai o ngā lue tatou o whaavaitaimi whaamanuia. E ova ma le ono a whelau whainga I lātou sa whaamanuia ina I avanoa whainga luenga I le tausanga whale tupe o tuanai 24-25 ma e tusa ma le ono 10% o I lātou nei sa awina atu I lalo Porkalame RSE ia a o lesi o le remaining ia sa awina atu lea I lalo Porkalame Australia ia I leo te lenga o I lātou umane ia e iwa sulma le more than 90% o I lātou sa awina atu o ali o le e titi lava pasene o I lātou o tamaitai sa whapea o na awina atu I whafu. Ngā luenga o loo mafuri ia ngā luenga nei I lātou nei o whawhai ngā luenga ia tunu o Māwama. O avanoa whainga luenga o loo whoina mai kampania New Zealand Australia e fua lava I mana o ngā po I tu ainga ngā luenga o loo tausanga mai e whale whainga luenga. O le tele lava o avanoa whainga luenga e mō whatuanga which is 90%. O lesi o isi I tu ainga ngā luenga e au fia ai ia ngā luenga tau whasimanu po le meat processing ia o whale tau simatua, aged care ia maisi sectors. O ai tū le leo nei au na ngā moso tātou atu? E tele lava ia ni whamanianga o lo mai tawina e tatou malo o lo ala mai lalo I le nei Porkalame e le ngata o whamanianga mo ainga e whapea tatou atunu atoa. Ia mo ainga ia some of onisio nei whamanianga ia e ainga o mawhai o na whausia pe whalelea ia maota malawa o na o ngā luenga whaavaitaimi ia o le whaatawina o whanua mo nisi o ainga ia o le whaatawina o taawale afi mo whemalanga inga ia whapea fo ima pisi nisi telo I lātou fo I mai o whaatawina lātou taxi o isia I toa ngā pisi nisi o lo whaatino I lātou o lo fo I mai o le amatalia po le whaalelea o pisi nisi a ainga wai ai inisi o la iei tamai pisi nisi la iti e pe o whale ainga wa whaangota whatoanga ia ai wa mawhai o na whaalelea pe expand o na o le tupe moa mai tatou ngā luenga whaavaitaimi ia o nisi sosoani ia
O nei foi por kalame I o so antele tau singa o ainga e maise o mea whai tutono nuu ma e kale sia. Ia ma tutonginga fo I o pili a onga o whanau mo nisi o ainga. Ile le tu o whamanianga mo le atunu atoa ia o le sitia leo o to maima nga waa I ngā luenga whaatino po le tu leo le skills development o lo mo o mia tele mo le atina e ina o pisinisi tuma o tito tono Samoa pe a mai ia kon karate sa ngā lue ai la tone tono New Zealand Australia o le situ o le sitia o tupe maua o lo o la foina mai I ainga o kako remittance ia malesitia o tūlanga o atina e tutono Samoa ia po ta mai business la iti o lo whaatino I latou nei ia mau latou ainga ia e tele lava foi ia lui tau o lo o alia e mai po pe mai tau ina por kalame ia onisi o nei lui tau e ia ile sitia leo le numero mta upuli potia mai ainga ua afia le vano no fole lei po mafutanga fale ainga ia ua afianga I business tuma oti po le tatou labor domestic labor supply o na le tūlanga leo le whaingata o na tau vau tutongi a business tuma oti o tonu Samoa ia matutongi o lo o ofo ina mai a business a Australia mani usila I lalo le nei por kalame ia o le whaatupla ia o reporti le afianga o tangata whainga luenga o lo au wainga luenga whaapai taimi o I tūta o le welfare and well-being o kako tangata o lo whainga luenga I New Zealand Australia ia o mai tauina fo I le ola whaalango o tātou tangata I tupe maua mai I ngā luenga whaapai taimi wa decrease le local productivity ona ua mafuli ia tele o tatu tangata I tupe o lo o mawaina mai I kako seasonal workers. Ia malesi whawhita uli ia o se o se vainga lea I le tā mau o awanoa whainga luenga I nisi o tangata po o awhio anga. Mawhala pa putonga ai le whasafua le itua mo le toa tele o le mamalo le atunu. Ia, ua pasia nei le tatou malo ia swinga fou I le process mo le awai o whono whaawai le tuina mai o lisi po suafo I latou e anga waa mo ngā luenga o lo tausanga ina mai ai pisinisi Australia New Zealand. So le teimi nei o lo tāpena tatou matanga luenga le whaia o ngā whapitoa masui o whono whaawai nei I le whaatino ina o swinga fou e pe ona pasia le tatou malo. I lalo ta iala mo ngā luenga whaatino ma whai ngā whaawai al tatou malo o lo iai nei. O lo o whaamanino ai ala fua matutuunga. Mo le tauli maina le leo matanga, ele matanga luenga o whawhita uli ese. E au fia ai ma I latou ua le usita ia inga o ala tau a mano whainga luenga. So se tasi lava I lipotia mai o le mulmulta ia inga o le kon karate po a mano whainga luenga ma ua whaamaunia se solinga tula fono o le a whapea o na whaasalaina in matanga luenga e ala I le leto I mawaina leo se avanoa I le lumanai. O le whaamalosia foi o le awai o whunu whaawai le whaatinoina o nisi o vaenga ta ua le tatou process mo le ngaluenga whaawai taimi. O le aftosoani atili lea I le whaititia o whaafita uli. O lo o alia e mai pea I le porkalame e au fia ia a fianga ia e peona ta ua I a inga. O I latou wa solia ia inga po o conditions o latou avanoa whainga luenga. Whaapea I latou wa sosola ese mai I le porkalame po wa disengage mai I le porkalame. A o iai I te tono New Zealand Australia. E lua lava I tuai ngā wanoa whainga luenga mawhai o na talsanga ai so se ta se fia awai le porkalame. O kon karate pupuu, e le sili atu ma le iwa masina, ia ma kon karate umi, ia e le sili atu ma tōtau sanga. Mo le RSC a New Zealand, ia e na o kon karate pupu lava. Ai mo le palma Australia, ia e iai le palm short, e iai fue le palm long. Ia mai o le uumi na e le sili atu ma le iwa masina le palm short.
ai mole pamlong ia le sili atu mai tau sanga. O lo aver fa mafa tatou malo ia vanoa whainga ruenga pupu e whai titi ai fo ia fianga i ainga ona o whawhita uli fo i o lo o alia e mai ia i lātou o lo au ai por kalame ona o le umi ona nofo vala vala. I lalo whainga whawai malo lo o iai nei o lo whamalusia i le toi taliu mai. O alom whanau o lo a wai por kalame le mai ai o alato kon karate. Ai le o se pathway lea e no fotu mau ai se si tono Australia ma New Zealand. O se soli ai inga le no fo umi o se tasi tono New Zealand ma Australia e au noa ma se whatangana mai le matanga ruenga po tatou ofisa o ngalwenga whaavai taimi. E tusale ma se tarusanga sa tu ina mai e se company o lo whainga ruenga ai. O lo langlango ina malo Samoa le whaawawina pea o le ni au nanga tāua. A wale manuia lau tele o le mamalo le atunu e mai se o Samoa atoa. E pe ona ta ua mua i eisu inga te tele il whatinonga por kalame ua pasia ne tatou malo. Ma ole a whaamalo sia ele ngā lulue so tau awal matanga luenga. Ma sui fifilia mai funu whaavai. Pe a mai e ona restala alua i el por kalame o ngā luenga whaavai taimi. O le aunga lava man whaamoe moe o nei suinga ia si itia mawalunga tūlanga o au nangan por kalame mo le mamalo le atunu. Ma whaiti tia whaafita au li ese. O lo o alia e mai pea i le por kalame e ala i le whainga whapaanga lea ma fun whaavai. O le vaenga murimulo le tātou por kalame o le ama whai ono tau sila mai mo mai ai se fina ngalo ta oto iai ia le ngā luenga fo ia le tātou malo e tawala atu mtanga luenga. O le asa uno manino i le fionga lo fisasili i afpulea i rocha tole foa. I le tūlanga lava o le tau le soifuanga. Ai mai sei o nisi lava au wala o lo talatala le tātou malo. E fisoso ani ai le tūlanga o le taunga tā o le soifuanga. E le ngata o nao Samoa afi ai. Ai whaapia fo i le Pasifika mātunu umo le ralangi e nei fo i vai tau. Usi mai alau mai mo whaafonga. Ia, whawtaipe Samoa noa ia e peia o na whailo atu e le suifu le tatu mtanga ruenga i le tāu o vaenga i e pea on whailo atu. E le ngata i le tūlanga foile le stalaina o tatou business mai whafu. Tupeteu whainga ruenga, whainga ruenga i nei Samoa nei. Ia te lele sosoani mo tatou tunu. E le ngata i le tamao ainga, ia ai mese foi o sosoani nei ainga. Ia, ma le tūlanga foile le tau o loa. Pea on whailo atu e se tasi foi o sui o le tatu mtanga runga tāua le. Pea on tāu pule lau lunga le temi nei. O tang tāu soi fuanga ia man tau o loa. Pea on anu whapula atu nei vaenga tāua ia. Ia mo le silifia foi se o tatu o tunu. Ia ele ngata ilea. Ia o ngaluenga whawaitaimi. Ia mo le silifia foi pesta ma le malu se o tatu o tunu. O le uto e au mai i er vaenga le ilalo le matu mtanga ruenga. Ma o lo o ngalu e malosi e foi ia le pulenga. Ia misi foi au nei ia ma le vaenga le lipu. Ia tilo foi le tūlanga ia matua mautinoa le lei whanga solo tatu ngaluenga i lalo vaenga le ngaluenga whawaitain. O le ua whaamaunia mai e le kapeneta malu ia kampanini e tolu e efsosani i ngaluenga tatu vaenga lip. Mao mtanga mao pisiniti la ni au fia le Pacific Workforce Group Limited. Ia ma le Pautasi Development Program. Ia whaatasi la matai maali e jali ariki. O bisnisi la ni tonu leo wha ni tatu kabinet. E ngā lue whaatasi mo mal tatu mtanga luenga ile. I ngā luenga i o whanga soro le stala o au malanga. Ia maisitu lang whapena ta o whapena. Tai tu maulava ia tiutama ma foi ngā luenga tatu whanu whawai. Ia e sosoani foi lam company e tolu. Mol silifia pesta e mese foi o le whaafonga mai o si o tatu o tunu. O le tu langa lava i el tangutara sui fuanga ele o se mea fau. Sa tatu la iti mai lava o tatu whaalonga lupu le o tangutara sui fuanga. O no mafuanga nei e mo le silifia o le tele a o loa ia tatu te whaonga ina i aspeitas. O loa mai fafu. O mai la o loa ia. A mai e tangutara. Ia whao popo ia ia le ma tau whao popo tono si o tatu o tunu e peon whailoa tu le sunga e tau wa. Ia ona maufutoa maua le no tau e whatau ai i se o tatu watu nu nei. Mai alale o loe tau ngofie, o no inga tau ngofie, foi lan tau o loe wha aloe tono le se o tatu watu nu. A mai foi tau ngata, ia o tūlanga la nā e tau e o iai.
ia ai mo sili fia foi mo so se tu no lava laulangi ia o lo iai lava ia whainga whawai ia ma fisosoani fo ia tāpena lava le tunu ia fisosoani ia il taung tāra so i whanga e foi lau si o tātou o tunu o le ua tāpena il tātou whainga malo ia nai vaenga ia fisosoani ia il tātou o tunu ia mese fo il taung tāra so i whanga pe o le ngaruenga whawai taimi ia o ngaruenga whawai taimi ia fisosoani ngai ai ngarima vai vai ia o tonu o le ua whaasopolia o Sāmoa i whaamnianga nei pe on tātou wawa ai misi sila i fosi o tātou o tunu ia ua maua ia whalifau na iainga whaatau ta vale tongi pili o nei whanau ia le ngata i lea ia o nei tātou walong whanau ia au towa atu mo ngaluenga whaaseila o lo moa mai fo i nei se leni whaapopona e so soani nei ainga e mesio le atina e so tātou o tunu ia o lesi tūlanga tā ua ia o pokalami fo ia malo tawala mai le tātou ofisa whatuanga i le urua i selenga i sa whatino o lo whatino hoi temine ia o tūlanga lava ia na ia mautinoa ai o lo lava ia fua whaaroranga whaere leanga i tua isi o tātou watunu i temi whare tonu whatita ingala o temi o COVID ia temi fui o taua ma whewaiwa inga ia misa fui whamai ia malesi vaenga taua ia o lo mau fui fsoswani ma nupi wha ia ma tātou whalitupe whaino ngā tupe whatino ia isi atina ia ma business fui asi o tātou watunu ia le ngata ilea o lesi vaenga taua lea ia o le foi ua tātou silfia uma le tūlanga tātou proketi miliona le whanga soro te minei ia tāua foi le fsoswani e atina ena na ia tātou nuu ia e meisi o tū malo ia maisi la fufanga te tele o lo tāpena ia tātou malo ma tātou whainga malo nei teimi e a whesoswani i taung tāra soi whanga ia o le fo i aua tātou mai tauina ia le taua foi o lo o whaia nei le isai tutonu ma e o le mea mautinoa lava ia te lelo na whianga ia Sāmoa se temi o lumana i tō langa ia le sita ia i o tau o loa no o soau ia mantua foi o soau o le utuai vaa ia mai o loa i utuai foi ia vaa lele se tulou ia mai foi ia isi tātou o loa a whapela e a fia ia vaenga ia e i whale a fianga mo tātou ia a mātou ia tu lalo si o tātou watunu i tātou tāpena pena le leile nei vai taimi ia mafuafua le lei vaenga tarafia i tau on whatino ia e le yo o le taimi o mai ia a fianga ia mo tātou ia tūlanga foi lele o le whasoa le leile tātou seleni ia le leile pache le leile o paketi fuafua le seleni e whaunga ia sefe ma apotiputi foi ia tātou tau mafa o le sirifia foi pe on whailo atu foi teimi o whanu tātou e tele tātou fua whaneleanga whai o talo mo isi tūlanga wapena ia mwhailava on sefe a wata i mileanga ia tātou ia o le paeng pito silen tau ia tātou talo le atua ina ia vave ona fo i se file mo i saitu tonu ina ia vave fo ia il whawhitau li mo tātou ia mo le sirifia foi o le tele a oloa ia au mai ma whao ngai tātou ia sfaiso ia oloa mai whafo olo na winga la ia e tele a fianga o si o tātou kutunu pēr whape tutupuni whawhita aulu i fo ia tunu i whafo ia o opo masani a le tunu o le pulpulu i mwhantasi ae ma ise a venga ia e watu ai fo ise tua lalo le tātou mtanga luenga si o tātou kutunu e mo mia lava lo tātou ngā lue whatasi ia o alava ni vaenga mo mia ise soswani on tanga ruenga ia o lo ava no alava tātou office PNA ia me se foi sala fai ia watu ise soswani ia ngata foi le ia o fato ai mai foi on fasea e fatu tau lava ile fati nongo ngaluenga tātou tanga ruenga ia me se foi on tula fono lo fati no ia ngaluenga tātou tanga ruenga o matou ia pitola au ia o tautua se tātou tunu ile tulanga il faaloalo ia me se foi o famaoni ia ave foi le nia no tau mo le tuai fa tele ma le fa malo i la sunu pesta taita i ole tato proclame mo le nia no tau o fai ona fa total no ai ni se vai ngata o mo tato tanga rengo pisinisia la manu ma leipa ia matu talo ia fa no le tu so tato tunu Sāmoa ia fa mo foi le tu e la sunu fa pelo o va ia no fangi foi le tu le ni tu vai ia so i fu mai manu o le tawalunga na tātou proclame nei fo yaso mo le atulanga ngal fa malo mal fa aftai de mal telo so tātou tunu i lo tau sida mai mo fo ia miso le mai mo manino ia i le tūlanga wata oto e inga luenga tātou mtanga luenga o pisinisi ala manuia malipa a wā lava le nofo sida fia so tātou tunu o nanga tātou malo o lo fati no ina tawala tu le mtanga luenga le MCO tuli tau mai seis fau poponga nei lau po kalame le vai aso fau
o le a tala manino i fo i niso mta fa yo tu pito niso mta ngaluenga fa tonga tu ma otel tatou malo a wa lava lo tono silfia ai mo te nei manuia telefo fuanga o fenga yai ma so tatou tunu manuia fo am tanga nei vai aso so i fua mai manuia
ua lua se fo mal fa minute te ele tu la e tolu le nei fo ia oli ia fa malo lava lu tātua tunu le on sai ia o male fa to fo i tiu te mga ruenga o lo mafuta ma whenga i fo i le nei aso fa inga tāti mu pe la o lo a lava tu langa lo o feto ai mga ruenga o le nei aso ia ma lo le on sai re fa ingo fio le la sanga le o le soifonga ma lo langa le tātou te ngaru rue pe lava ia le tau sa e linga ia o le se manuia mo nei o tātou a inga mise ia se lumana i manuia o whanau o loo whaanga solo o loo whaise break mo le teimi le nei sina malo longa ia i ta longa si unga o mea ua mea mamafa ia es whaase ane ia au te alo umalava ia lato taringa sua ma malo longa lea uli toi taliwa nei wha a wau se yo o lea fia na nei ia ua mai anisi ua le foi ua yeipi ne auro nisi o halo le tātou tino le tūpau te mai tai ia o records lava ia sa o lato whaatu wina le foi ua lato toi te tae ina ia matatia lato lava nei ia mai o se tūlanga manuia ma le leite le mo tātou au le maua lunga le waiai pe o le tasi le na vaenga na whaafengo fie ai e tunu ne lololangi ona ngausiro lato fina ngalo e mai e ta'alonga i Samoa ona o Samoa leisi au ma tumatila i Pasifika o maua e tele alana le wo o aturunga le levo o atunu te tele lo langi le ta'alonga le sisi o mea mamafa ia mai o le fo o tato mai moma ma futa ma se ava no fo le la tu au ta alo mai se tunu e ona se fu mal falo langi e wo mai o mai Samoa ia mava ai ia no lo le tala ia tu le matango fie o tu manga i fanua le tatu o tunu ma tatu a wala whaatari ngā malo e le pe o atunu i fafo le matua i taito puinga ia pe wha popole ina tulango ni taua ma me wha pēnā ni au whaatu whaalave lave me wha pēnā a o nei Samoa ia e to a ma fire mure me e ngā e whea wai whaatasia tangata ma fia whaatasia se i wanga nā ia nei tupulanga malo wale turu e to la iti ia i la tūlana o le e a ngā e ma mata i tūle lei nei tau wa lea le tātou taringa malo mata ngō fia leo le i Samoa o le teimi a le tātou taringa malo le Commonwealth o le fontanga malo le taupurenga o i nāna maulunga o na sā o mai le tupu le mahalo Peritania malana masiofu ma ta utia le natari ngā malo e mao e na matua lawi loa ai Samoa mai atunu o mal Pacific e lo whawhai ngofia no na tosu me isi mea whaavau malo i e tunu te tele lolangi e ma whaava ai mo whaita wina ai Samoa e lato fōwhanga ma whaai ungai me e whonutanga i a le wo i tā longa me whapena ia tātou tau ma whai ia se foi vai tau ne lo foi pe ni si matatia e lo mato ia la ana o sia e Samoa ia masidia to lo isia tu no te tele ia lata mai ai tātou matatou foi pa ang vatas ia ai fatar fatu ia la to ia ropati le mafuta mai i Queensland au Australia Brisbane ma Queensland fatar fatu ia Whalio, le mafuta mai, whaftai te le lava, ia le sunga ia losa mai whea, ia whapena foi ia ngalu, o tioata, whatarwhatia tioata le mafuta mai, ia meise foi ia niko, la uru le mafuta mai, ia, ai, o le nai vainga foi le i tau mawhainga nei tātou tama whanau le tai, mai le tai awana leila, ia matua i maua e mamata ngofia ia lato tau whainga se te tuatu tasi e tōna sina wa ainga le tato e nei alo i o le tato tunu wā le au panga le o le fitus fu fitu kilo kalama no white lines le au panga le valis fulono kilo kalama. Okay, so the young Samoan comes out now. Sefulu. E tamai tai a se waho se fulu
ia ile Starting at au 93. panga le iwa smal tolu kilo kalama 93, just 2 kilos under her nominated ia starting weight. ile si malele Any cause for concern there? It seems to have been a strategy by most of the Samoan lifters, by the coaches, to start just 2 kilograms under the nominated weight. Well, of all of them, she has the most experience. I mean, she's done the Oceania's junior and youth championships. That was in Melbourne, where she got a gold medal, in fact. Was it in the 77 kilo category? ia ele manuia lana taumawhaiga mua ia ai o ta'alonga nei lo fi mai mo ifsa a silsila mai mo tu sao ia lo fa'asalau tu sao atu le tato faleata po le televisia le TV tasi. Yeah, well, she did an 83 snatch there for her gold A medal. talo fatu foi le sunga ia vai ai ono le mafta mai so fo manuia malo la vale neaso. So she's got a bit of experience behind her. She has, so she'll be a little bit angry with herself, I think, with putting that first one down. Ia toi masitasi o fetu pupula lo tatu o tano. Ia le tamaita ia o ele o pelonge ia lesa wa fa ma wina tan fa sol pito lo wa ipine mo mo le sa mo ita longa ale olimpika e wa pine apa me ai. So she's both the lightest and oldest competitor in this category. Yeah. Well, that'll do it. Puts her straight into the lead with a 93. Well, as I said, given the experience she's had internationally. Ia dai tau mawhainga nā alo mawhanau si o tātua tino. Ia mai le tahe ona le nā. Ia o lo whaanga solo ai. Ia o se tasi le nei o alo le tino. E li tupauta mai tai. Ia o matua lau ilo sa mau pine fo ita alonga mata milisanga le fatu a fo i mai. Le tātua au si. E le matua... e matua mtau tia fo o te mawhainga le fo i alo le tino. Ia e talo sia ia ana tau mawhainga e nei tau wanga o le polo langi le ua tali malo isi o tātua tunu tātua ngai nei musika ia o le ua tolus fo minute i o te ele tu lai tolu Tautua mai Sāmoa.
sangi ono ya emana tuaina sina o ulele ewe o vai vainga o manune alofana o alofane silila ufo manu ia sofa amoi abele faktu kualofa baso otamole file be afai ua letala sa opo alimu emanina na uma ileola e ofufoi ile salotona le aisetinga fia etilangona matali o manuia sa ofaya ile moni olo walofa eui e faina ta ai o te tau mawhaiai te tala tu no tala le lofa safai seu oe i fale mua ai se i ova pa ai maula tule mulila a o e tau mawhai a whai o iai ni o alofa utotoe mo ita ia mangalo le ne tangata i le masaninga ola o tu o mai i le langi le langa ali atama whainga e whaamasino matauia ina o ite ia uleanga o tetelia lava male loto fia fia e ui e whainga ta ai o te tau mawhaiai te tala tu no tala le lofa safai seu oe i fale mua ai se i ova pa ai maula tule mulila a o e tau mawhai O Samoa walangi loa i le vasa loloa wailonga tūlanga o tangata i le nuu atoa wai mai o se tama i ta i lau mata ata ata wai o ia lena matau sala wai o ia lena matau sala
tau sala Samoa inai ananga Ilo ilana no fo tu savali male tau tala Ilo alo fava male fa alo alo Sa afia mama waile loto maulalo Itau sa afia mama waile loto maulalo Oile tau sa la Samoa Lau tau lea uala wiloa Lau tau tua ile aina So ani lele tango lima Ola oa oina Ito tonu le ekalesia Le atoa Le nau le tau sala Samoa Pena mai tau atu le tau vanga i le vā o le tamaita i mai New Zealand ia ma le tamaita i suia Samoa ia e le au panga lea o loo whaanga solo le temile nei. Le lava aia o atu maua Tau sala Samoa malei fuai whaiva o le ta A malo foi le TV tautua le TV tasi o loo whaasa le lautu sa o ina ia a ta alonga whaava malo mai le tātou tinuanga i le langi. E puno wa I ele ai lava se me mita E puno wa I ele ai lava se me mita Tala tala funu I le vau o manu felele O manu felele Matanga o fie pe yo loula e loula e va alele si yo fonga ma si yo sei Ia o le angana ta along alele le mapalen ina o le talianga me maua I to inga ta along fa pe nei va loula lele Maria malaki wa ova Ia po la fa se be o ia fofanga o le ngā ruenga ni aso ia o foi ni ia ruan talianga pe mafuriane se tasi fofanga o fai ia paleni a paleni a mea uma o le kuka le fiafi ia e taunga le e whekuringa mai pe o se tama I tai mai tonga ia le sui leo ni usila le au panga lea ia lea o loo tau vānei ia ma le tātou tama I tai Samoa ia se wow Oina Ito tonu le ekalesia Le atoa Te fitu minuto lo tuto le tautua tali tu lai fai Samoa fai una toi se tautua ia le folo fa maro si au atu ia le suia Samoa o pelonge ia le tatu sui mai I le tatu atu nuu tua oin fa pa angam Samoa le suia New Zealand Lau tautua I le aina Fesoso ani le tango lima Ola oa oina Ito tonu le ekalesia Le atoa Le nau le tau sala Samoa Le atoa Le nau le tau sala Samoa
fuanga ya lele ya ina a ole tofi wa mauti noa momoia loto fa anoa noa a ole tofi wa mauti noa momoia loto fa anoa noa e toe masalo salo ai le loto ua o tia ifo mamala mai le moenga lilo na o ilo alea e o ona mai ngata se talito nunga e ava ai le mafafalu e o tilava le tauru le ama ai le mafafalu le oti lama le taruruna Uno sa itato uma ile mau pua puana ele I fai ale tangata toe o I ile pala pala le o langa le ai se uinga na o fefe ai ma o lia to o tanga o nei me uma le o tina te fa amutaina to o tanga o nei me uma le o tina te fa amutaina Ta lava a fio matala au mai Toma tu va fine se io Tautua mai Sāmoa me alo fai o matone e tua E alai lo fa longo ti tai lo tolo fai manui ala wa o nga tau si lei o la ola
ole tama pote fia fia ile tama ai ole tama ole fano no ile tina ya e aba yo matua fasi sili le atu le manuia na yo lima ba ai ne imita hey winga for my mea finger towel and yo langa a o te mi o ma te tangi ai e te le fata fa telefoni o fufa me ai e ma fai ona pala a o lo alo fai tu ma wele ai sona mutanga ma tu fa afitai i me tele ua e fai le lati mui ai le ma fai ona e fa vai vai ai se mi o ma o te fa longa te e le makulo leo e te fau tua ma tu fa afitai ma tu fa afitai i me tele ua e fai le lati mui ai le ma fai ona e fa vai vai ai se mi o ma o te fa longa te e le makulo leo e te fau tua ma tu fa afitai Fala, fele, na tau, so ai.